السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Bonjour tout le monde, Inch'Allah, اليوم غنخدمو un dialogue. يعني bien sûr pour bien parler le français couramment كندوزو مجموعة من المراحل. النطق السليم كيف كنخدمو معاكم ديجا اون باراليل بالموازاة غنخدم معاكم دي ديالوج. هاد لي ديالوج اللي تقدروا تلعبوهم سواء اللي كانت الام مع الطفل ديالها فولو دراماتيزي تلعبوه تحاولوا ما امكن ديروا بحال الشكل مسرحيه في البيت او الاصدقاء بيناتهم باش نتمرنوا. دائما الشخص اللي كنختاروا نتمرنوا معاه الشخص اللي غيحفزنا ويزيد بنا القدام، ماشي الشخص اللي غادي يحبطنا او غيعطينا الانتقادات ويبقى يصحح لينا. ممتاز. دونك لو ديالوج اaujourd'hui اختاريت ديال كوفيد 19 بقلم الأستاذة أمينة أصطفي. الآن غنكملو وغنبداو بلوتو على بركة الله. دونك أول شيء on va faire la mise en situation. غنقرا لكم لو ديالوج دو فوا، غنقراه لكم مرتين وانتم غتحاولوا ما أمكن تفهموه. دونك حتى اللي ما فهمتوش ملي غنخدم معكم بارتي بار بارتي جزء بجزء ان شاء الله غادي تفهموا. دونك انتبهوا جيدا. Bonjour, est-ce que Miloud est là? Non, il n'est pas là, il vient de sortir. Il va tarder. Je ne sais pas, il a rendez-vous avec le médecin. Ah bon? Il est malade? Oui, depuis hier, il n'arrive plus à bouger. Il a même perdu son sens du goût et de l'odorat. Ne me dis pas qu'il a le Covid. Sincèrement, on doute fort. Mon Dieu, je dois faire le test. Je reprends le dialogue. Vous êtes bien là? Très bien. Bonjour, est-ce que Miloud est là? Non, il n'est pas là. Il vient de sortir. Il va tarder? Je ne sais pas, il a rendez-vous avec le médecin. Ah bon? Il est malade? Oui, depuis hier, il n'arrive plus à bouger. Il a même perdu sens du goût et de l'odorat. Ne me dis pas qu'il a le Covid. Sincèrement, on doute fort. Mon Dieu, je dois faire le test. Voilà. Donc, maintenant, si je vous pose la question suivante. On a combien de personnages là? Les personnes qui parlent. 2 personnes, très bien. Un homme et une femme. De qui on parle? De qui? J'ai pas dit de quoi. Ça veut dire lorsque je dis de qui, on parle de la personne. Vous devez répondre par une personne. De qui on parle? On parle de Miloud. Qu'est-ce qu'il a, Miloud? Ah d'accord, il est malade. Très bien. Voilà. Donc son ami ici, comment se sent-il? Il a peur. Pourquoi il a peur? Parce qu'il craint d'être contaminé. Voilà, super. D'avoir lui aussi le Covid. الله يرحمنا ويرحمكم يا رب ويرفع علينا هذا البلاء وهذا الوباء عما قريب بإذن الله. دونك هنا ايش فهمنا؟ بأن الحوار ما بين رجل وامرأة، والرجل غيكون صديق ميلود مرض، ما بقاش lorsqu'on dit il n'arrive plus à bouger ما بقاش كيقدر يتحرك، ما بقاش كيشم، ما بقاش كيتذوق. دونك هنا فاش شكينا بأن غيكون فيه الله يحفظ لو كوفيد. دونك صديق ديالو بيان سور il est paniqué. تخلع. علاش تخلع؟ لأنه من الأصدقاء ديالو، يعني من المخالطين ديالو. داكوغ. دونك الآن حنا حاولنا ما أمكن نفهموا لو ديالوج en général. Oui, maintenant on va passer غنحاولوا ما أمكن نخدموا par des répliques. Donc الآن vous allez suivre avec moi. Bonjour, est-ce que Miloud est là? On répète. Bonjour, est-ce que Miloud est là? المعنى ديالها صباح الخير، واش ميلود كاين هنا؟ هل هو هنا؟ هل ميلود هنا؟ Non, il n'est pas là. لا، إنه ليس هنا. Il vient de sortir. لقد خرج على التو، يعني يلا خرج. Non, il n'est pas là. Il vient de sortir. On s'entraîne. يعني ديما كنتمرنوا بلي ريبليك وحدة جوج كنتقنوهم وكندوزو les autres répliques. Bonjour, est-ce que Miloud est là? Non, il n'est pas là. Il vient de sortir.
ندوزو les autres répliques. شحال من réplique عندنا هنا؟ عندنا une, deux répliques. Très bien. Il va tarder. Il va tarder. Il va tarder. واش غيتعطل؟ هل سوف يتأخر. D'accord? Il va tarder. Je ne sais pas. لا أعلم. Il a rendez-vous avec le médecin. عنده موعد مع الطبيب. Je ne sais pas. لا أعلم. عنده موعد مع الطبيب. Je ne sais pas. Il a rendez-vous avec le médecin. Il va tarder. Je ne sais pas. Il a rendez-vous avec le médecin. نتمم. Ah bon? Il est malade. كيفاش؟ مريض؟ واش مريض؟ هل هو مريض؟ Oui, نعم. Depuis hier, منذ البارحة, il n'arrive plus à bouger. لم يستطع ولم يقوى على التحرك. D'accord? Il n'arrive plus à bouger. مبقاش يقدر يتحرك. Il a même perdu sens du goût et de l'odorat. Il a même perdu sens du goût et de l'odorat. لقد فقد أيضا حاستي التذوق والشم. Ah bon, il est malade? Oui, depuis hier, il n'arrive plus à bouger. Il a même perdu sens du goût et de l'odorat. Ne me dis pas qu'il a le Covid. Ne me dis pas qu'il a le Covid. لا تخبريني أنه مصاب بكوفيد. كورونا فيروس. عافانا وعافاكم الله. Sincèrement, on doute fort. صراحة نشك في ذلك. Sincèrement, on doute fort. Mon Dieu, يا إلهي. Je dois faire le test. خصني نقوم بالتحليل. Mon Dieu, je dois faire le test. Je reprends. Ne me dis pas qu'il a le Covid. Sincèrement, on doute fort. Mon Dieu, je dois faire le test. Très bien. Donc, à la fin, je vous dis au revoir et à la prochaine. Portez-vous bien. والله يعافينا ويعافيكم. والله لا يضر فينا شي مسلم ولا شي مسلمة ولا شي إنسان على وجه البسيطة. يا رب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى الملتقى إن شاء الله.